Chubachu manwi chwng belai khe khakchang kha. Chini Tiprasa sengkrak, Tiprasa sengkrak motha rokno belai belai khakchang kha chwng, aborokno belai belai hambai ma yapharo. Hinkhe tai chini Swrangchati, Swrangchati tai Kok Tripura no bo belai belai khe hambai yapharo. Patient ni tabuk bo obostha o tong, bo bini o accident wngma jora bo jaga o dukhu mankha bo? Patient khe boni khoklai dukhu mankha, hinkhe mokol yang side o, khe kwpalo ayango dukhu manjak kha ta, hinkhe mokol se yang digi dukhu mano, hinkhe nukya hinkhe ayang digi yango. Left side, right side hinkhe. Bwswk rok nangnai bono rang bebak bai bono thik swnamnani hinkhe bwswk rok chubachu nangnai, rang puisa rok bwswk rok nangnai? Chwng to rang puisa bwswk nangnai siya kho. Bwswk jora bwswk, doctor rok bwswk sari bwswk khainai rok, operation khainai rok nang, khainai nang. Operation khainani to saya kho tabuk doctor. Tei srapsa pore omo aborok report rok nainai sanai hinwi sata, surgery, 18 o. 18 tarikh o tubumani. 18 tarikh tubumani hinkhe. Kok sai mankha, haphano kok ulta phalta sajai tongta. Boni buma tongo, bupha kwrwi. Bwsa saichung bo. Belai, belai gorib aborok. Hambai, chini phaimanjak phainai Swrangchati tai Kok Tripura no. Chwng tini phaimanjak phaikha norokno belai no hambai, chini o panda o phaimanjak phaimani. Chwng tini GB hospital o phaikha, chini bukhukjwk khoroksa Somburong Tripura. Norok jotono saimano, media rogo nukha na, bo B.Ed students, Kolkata o pori tongo, koroi nukhungni sajwkma. Bo online no exam rinani phaimani le, phiyaba lama o gari accident wngwi tini hospital o klaijak. Hinkhe belai no chwng jotono khailukma hijak wngjak chini mothani torof se. Tai lukurok bo belai no bono khailukjak baikha. Hinkhe aboni twi chwng bono chini mothani torof se chwng bono je mansak chubanani hinwi phaikha. Nini ani hinyawi chwng agio bo press meet rok bo chwng khlaiwi saka. Chwng chini Tiprasa dophani je kaham swrwngwi tongnai, je rung kwrwngwi tongnai, jani educate kaham, borokni chubachu nangkha khe chwng borokno chubanai hinwi chwng agi bo kok saka. Chwng omo hai kheno chubawi thangnai. Chini motha chwng nini ani kacha kuphur chwng kebono hinya. Je borokni Tiprasa, jani surname Tiprasa hinkhe chwng bono chubalainai. Chwng je mansak chwng borokno chubanai, nini ani hinyawi. Aboni kokno twino chwng tini phaimani chini o jaga o. Chini bukhukjwkno chwng belai no video rok nugwi konwi tai bini background no chwng naiya konwi belai no khailukma singcha wngwi chini sengkrak motha je phataro tongwi je donation khlainai, bibhinno dhoroner, Kargil wngthok, JNK wngthok ba all over India o je tongnai rok borok chwngno donation khaikha chini bukhukjwkno nugwi konwi amswk kha kuar khaiya konwi hinkhe chwng aboni bagwi tini phailaimani chini bukhukjwk Somburong Tripura no chwng bono donation khainani bagwi. Hambai, chwng tabuk norokni swngmani kokno twiwi ang sasinai. Norok tabuk jotono nugwi tongo, o corona je akar tongmani jorao bumswk borok walai nije bai nije toklai wng tongo, baksa ba politics no twiwi konwi, baksa ba kacha kuphur tomo nije bai nije walai tonglaio, bulai tonglaio. Hinkhe o bulai tongnai rok chwng phatar hasteo tongwi je chakri khlai tongnai si tini, omo hai khe chini bukhukjwk songno ba chwng bibhinno dhoroner borokno chwng chubachu khlai tongo, chwng je mansak chubao chini sengkrak mothani torof se. Hinkhe ang jotono no koinani muchungo, norok je para kaisa o eba colony kaisa o tongnai borok rok, norok twma hai educate kaham khai tongnai bwrwi rok, takhuk tai bukhuk songno chubachu nango, jani koroi nukhungno norok kok chaplaiwi chubachu khlai di. O kok chaplaiwi chubachu khaiya karwi si norok tomo kacha kuphur kosom hinwi kok chaplaiya konwi bono bo toklaio, bono bo bulaio, tai nije bai nije no khun kharap bo wngwi thango. Abo saboni bodnam wngnai ba saboni hamya wngnai ba abo? Abo chini no hamya wngnai bwle. Hinkhe aboni bagwi ang joto lukurokno koina muchungo, sudu ang simi ya, chini Tiprasa sengkrak mothani je takhuk okra song je phataro tongnai rok, borok tini phai manjak phai manya o jaga o. Phiya ba oro tongtwi borok, borokni mokolni muktwi kwlaio, chini sengkrak mothani takhuk okra songni mokolni muktwi kwlaio, borok kap kabwi ba chwngno dukhu nangwi sao, takhuk Thangdi, norok donation khaimani jagao kok kaisale sabodi, eba press meet khai kok kaisale kachadi, chwng keboni nogo nogo thangwi chwng chubai maya, keboni nogo nogo thangwi chwng bujogwi manya. Phiyaba chwng kaisa media ni torof se kaisa sahardi, take borok omo hai ta wngthuk. Chwng kaisa example ri sakha hinkhe, tabuk chini sengkrak, Tiprasa sengkrak motha bo all over state ni tongo. Chwng kene ke siniya, mone example 100% jodi borok hingkha khe, chwng oboni bisingo 10 ya 20% se borok chwng sinilaio. Tei borok bai khe chwng siniya, just phone bai simi se chwng kok sao. Hinkhe chwng amswk siniya wano chwng sinilai tongo, hakchal jotono jani jani bihik bwsa tongo, poribar tongo, amswk khatra jagao nai tongmani jaga phano chwng miliwi tongwi mano, communicate khe tongwi mano, chini Tiprasa dophani bagwi chwng uansugwi tong mano hinkhe norok koloi ni kisa tongnai bororok, norok kok chaplaiwi dophani bagwi hamkraini bagwi chubachu khainani bagwi uansukya kwrai, kok chapya kwrai, norok walainani, toklainani, abono twiya konoi kok chaplai tonglai, bulai toklai khaina bagwi. Hwnkhe chwng chini mothani torof se koinani muchungo, omo hai walai bulai eba toklai ta wnglaithuk, norokni kaham khai tabuk chini Tiprasa dophani, Tipra hani phan man tongmani jorao, o jorao norok jotono miliwi tongnai wngthuk, ang keboni against o thangya, nwng je jemon khai tongdi, chwng abo saimanya, abo chwng naisingna nangya, phiyaba chwng je nukmani, chwng nwng hamya hwnkhe chwng nini against o chwng sanai, chai nwng tomo khai abo chwng saimanya. Bas chini koimung kaisa norok violence ta khlai di, nije bai nije ta toklai di, nije bai nije ta bulai di. O bulaiwi toklai tongmani salai ba kok lab chaplai di. Nwng tomungno dophano hamjagwi se nwng politics khlai tongkha, ba nwng tomungno dophano hamjagwi se nwng o choba choli tongkha hwnkhe nwng khoroksa borokno khoroksa buya konoi khoroksani against o thangwi bulai kha khe bahai wngnai ba. Aboni salai ba nwng dophano hamjak hwnkhe ba nwng phunuk di. Ang dophano hamjago, lukuno hamjago, Tiprasa dophano hamjago, nwng borokno chuba di, donation khlai di. Umtwi hai tabuk chini bukhukjwk Somburon Tripura bini babu kwrwi chwng thajing khana kha, bini babu kwrwi, bini ma simi si kwrwi nukhungni sajwkma bo khoroksa. Gari accident wngya konoi bo bini exam ni paper no submission, online submission khlaina phaitani bo accident wngkha. Bo accident wngkha hinkhe tabuk omtwi hai educate kaham borok, borokno omtwi hai takhuk tai bukhuk jono chubachu khaya khai chwng tei sabono chubanai ba. Chwng tini chwng politics khaya, chini sengkrak motha chwng kebo politics khaya, phiyaba borokni bwkhano twiya konoi tini chini o jagao phai manjak phaikha, khoroksa tabuk Monu Kumar Debbarma, tai khoroksa sengkrak, bobo Monu Kumar Debbarma ex. Hwnkhe chwng phai manjak phaikha, tai phataro je tongnai borok bo chwngno message khaio, thangdi kok sadi, tai bujukdi, tai donation khlaidi chini Tiprasa dophani bagwi hinwi chwngno sai horo. Hwnkhe chwng hakchalo tongtwtwi omo hai khe khlai tongmani hwnkhe abono kaisa kok bari bar sajak twi haino wngo. Norok para kaisa tongnai borok thwi thansa wngwi tamo mili tongmaya wngnana. Abono ang tei bisi kunu kok samanya. Hwnkhe chwng jotono thansa no nangnai, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Tiprasa motha kaisa pal baksa thwi thansa hinwi chwng samung tangna nangnai. Amo khe norokno joto lukurokno chini sengkrak mothani torof se, chini sengkrak mothani bisingo ang nije sak baitham, accountant Mithun Debbarma, tai president PK Debbarma, general secretary Simon Jamatia, secretary JN Jamatia, tai aboni twi joto executive members, appointment holder, tai chwng tei tongo chini organizing secretary, joto ni torof seno chwng jotono abo koimung chini o dophani bagwi. Hambai jotono.